في هذه الفيديو غادي نشوفوا la correction de l'exercice numéro 3 de l'examen اللي عليه 8 points. Donc فيها un travail à faire. Donc ça concerne les matrices. Donc soit le tableau M ou bien la matrice M a deux dimensions carrées. Deux dimensions معناتها une matrice. Carré معناتها le nombre de lignes égale le nombre de colonnes. Donc matrice 3 3, matrice 4 4. L'essentiel le nombre de lignes égale le nombre de colonnes. Donc voilà, n est le nombre de lignes et le nombre de colonnes. Donc on a une matrice carrée, le nombre de lignes égale le nombre de colonnes. Écrire un algorithme qui permettant de faire quoi? Donc tout d'abord, calculer la somme et la moyenne des éléments. La moyenne, la somme ou la moyenne des éléments. Deuxièmement, calculer la somme des éléments de la diagonale de M. Diagonale ou l'autre, par exemple, les la matrice AD. Donc l'autre, les éléments 1, 1, 2, 2, 3, 3. Donc 1 plus 2 plus 3. Donc pour la question numéro 2, calculer la somme des éléments de la diagonale de M. La question 3, trier chaque ligne de M en ordre croissant. Trier chaque ligne de M en ordre croissant. معناتها chaque ligne نبدوها ونديروا لها عملية لو تري ترتيب من الأصغر إلى أكبر كرواسون معناتها من الأصغر إلى الأكبر. هنا راه عندي 1 5 4. En principe, ردوها 1 4 5. نعاودو نروحو لا دوزيام لين 3 2 5. ردوها باغ اكزومبل 2 3 5. عادي نعاودو نروحو للتروازيام لين راها هنايا ردوها باغ اكزومبل 0 1 3. دونك هذا هو c'est la question numéro 3. La question numéro 4, afficher la valeur la plus petite et la plus grande dans le tableau M. Donc, fait la matrice, on va chercher l'élément le plus grand, c'est 5, et l'élément le plus petit, c'est 0. Ok, donc on commence notre algorithme. Toujours qu'on a la matrice, on déclare une variable, ou bien un type tableau, les fait deux crochets, on a le nombre de lignes et on a le nombre de colonnes. Madame a dit une matrice carrée, le nombre de lignes égale le nombre de colonnes, donc on a n. Tel que n on a déclaré comme étant un nombre entier. Donc on a le i, le k, le j, ce sont des indices qui sont les itérations, les boucles. On a temp, donc c'est une variable temporaire, min, max, le minimum, le maximum. On a le s, c'est la somme. On a à dire s diagonale. S c'est pour la somme des éléments de la matrice. On a s d, c'est s, la somme de diagonale des éléments de la matrice. Ok, on a dit la moyenne des comptes de type réel. Voilà, donc on commence notre algorithme, il se met exercice 3 matrice. Donc les variables, voilà, je donc début. Donc tout d'abord, on va remplir notre matrice. Bon, on va remplir notre matrice. C'est très facile. Puisqu'on a une matrice, donc remplissage, qu'on a à travers une boucle imbriquée pour i reçoit 0 à n moins 1 avec un pas plus 1 faire. Dirons une boucle imbriquée pour j نبدلو l'indice toujours من 0 حتى ل n moins 1. Faire quoi? Donc écrire. Donc c'est juste un message, c'est pas obligé de dire, mais غير باش يعطينا un message يقول لي m par exemple m00 يقول لي m00 ويعطيني لا ميم باش نكتب هذا لو بوين هذا ليليمون m00 معناتها ليليمون هذا. بعدها يقول لي نعطي لا ميم ليتيزاتور باش يكتب lire M00, c'est-à-dire l'utilisateur a dit par exemple 1. Voilà. Maintenant, juste après, donc c'est à éviter, voilà. Donc maintenant, le deuxième élément, nous toujours le J ou le 1, معناتها toujours on a 0, 1. Le deuxième élément, toujours on a le I c'est 0 et le J c'est 1. Donc 0, 1 c'est 5. Donc lire M01. Par exemple, l'utilisateur va saisir 5, et juste après, J a dit 2, 0 toujours égale 0, ou J égale 2. Donc M2, M202, اللي هو هذا يقول لي كتبه يقول لي M202 نعطي لا مان ليتيليزاتور باش يكتب لي lire M02 ونكتب باغ اكزومبل 4. تري بيان. دونك كملت لا لين هذه جوست ابري هنايا يليق نولي الاي
باش نولي الاي ستادي باش نصوتي لا لين هادي باش نولي الاي يولي 1 جيست هنايا نكتبو écrire par exemple écrire donc هنا c'est pas obligatoire en algorithmique mais en programmation c'est de préférence نديروها باش نديرو تخرجنا ماتريس من هاد الشكل فوالا دونك هنا نقولو له بلا ما نديرو غيمي نقول له سو دو لين غير باش نفهمو بلي كاين ان سو دو لين سوبر من بعد نولو في هاد لا لين اي انسي دو سويت اوكي بهاد لا فاصون نكونو عمرنا لا ماتريس تاعنا اوكي دونك هذا هو لو كود qui permet de remplir la matrice juste après calculer la somme et la moyenne c'est très facile donc pour calculer la somme tout d'abord je dois initialiser la somme ou bien هنا راني مسميها s في les variables s reçoit 0 s reçoit 0 donc toujours في les matrices كي نبغوا نديرو une opération نديرو لا بوكل امبريكي لا بوكل امبريكي واش هي هذه pour i الاولى بعدها pour j زوجة à l'intérieur ندير l'opération اللي انا محتاجها دونك انا toujours راني محتاج s سي minuscule دونك toujours باش نحسب les éléments la somme des éléments تاع لا ماتريس ندير s c'est-à-dire هذه لا somme reçoit s plus mij فوالا لا ماتريس تاعي هاد ليليمون الاول بعد هاد ليليمون الزوج بعد هاد ليليمون الثالث دونك لا بروميير ايتيراسيون نديرو اس ريسوا اس بلس 1 اللي هي تولي لي 1 بعد نروح لهاد ليليمون اس ريسوا اس بلس 5 اللي هي 1 بلس 5 6 بعد troisième élément c'est s reçoit s plus 4 s راه فيها 6 plus 4 10 et ainsi de suite jusqu'à la fin تاع la matrice tout simplement voilà دونك هنايا كملت لا سوم تاعي كملت لا بوك تاعي كملت لي زيتيراسيون نجي نخرج كاع من لا بوك وندير هنا سي اوبليجي نخرج من لا بوك باش ندير ان ميساج باش نافيشي فيه لا سوم اوكي سي مينيسكول لا موين سي فاسيل لا موين سي فاسيل بلا ما نديكلاري اون فاريابل ديريكتومون ندير لا سوم ديفيزي بار ان فوا ان علاش ان فوا ان باش نحسب شحال عندي باش نحسب لا موين يكون عندي شحال عندي من لو نومبر دي زيليمون تاع لا ماتريس اللي هو باغ اكزومبل الا كان لا ماتريس 3 3 يكون عندي 9 تاع لي زيليمون دونك ندير لا سوم ديفيزي بار 9 يعطيني لا موين دونك سي جوست ان ميساج écrire la moyenne des éléments تساوي virgule donc s divisé par n fois 1 donc هذه c'est pour la somme et la moyenne. Un autre commentaire, c'est pour la question suivante, calculer la somme des éléments de la diagonale. Donc أنا باش نحسبو مجموع القطر تاعنا. Donc كاين هنا deux façons باش نحسبو القطر. soit نديرو tout d'abord باش نحسبو toujours كي يكون عندي المجموع ندير initialisation s دي reçoit 0. ندير لا بوكل تاعي. دونك كيما تشوفوا هنا ما درتش une بوكل امبريكي علاش؟ باسكو هنا ما نحتاجش جي نحتاج فقط الاي نحتاج فقط الاي علاش باسكو هنايا عندي ماتريس كاري راني نحوس على القطر والقطر يكون لو اي يساوي جي معناتها انا ندير فقط اون بوكل وحده بور اي رسوا 0 حتى ل ان موان 1 توجور اشاك فوا ندير اس دي رسوا اس دي بلس ام اي اي اشاك فوا 0 0 1 1 2 2 نروح لا ماتريس تاعي ونشوف دونك انا باين نحوس ندير المجموعة تاع هادي مع هادي مع هادي دونك هادي سي ام 0 0 بعد ندير ام 1 1 بعد ام 2 2 معناتها لو اي راه يساوي جي اوكي دونك انا درت بوكل وحده ودرت ام اي معناتها في لا بروميير ايتيراسيون ام 0 0 لا دوزيام ايتيراسيون ام 1 1 لا تروازيام ايتيراسيون ام 3 3 لا ميم شوز قادر ندير بلا بوكل امريكي نقول له سي اي égale à J, نحسب S D reçoit SD plus MIJ. كاين deux façons, donc هذه la façon la plus simple اللي حسبنا بها la somme تاع diagonale. Voilà. نروح على la question اللي تجي après. Donc après ما نحسبو la somme نديرو un affichage. La somme des éléments de la diagonale هي SD. La question qui vient après trier chaque ligne de M en nombre croissant. دونك هنا ما غاديش نديرو الترتيب تاع كاع لا ماتريس دونك شاك لين نديرو له الترتيب تاعه
دونك هنايا اوتوماتيكمون كي نبغيو نديرو اون اوبيراسيون نديرو اون بوكل امبريكي فيها زوج تاع الاي و جي. دونك هنا زدنا اون اوتر بوكل. علاش؟ هنا جو دوا فيكسي لا لين باسكو نحتاجو في لا لين في لا لين نديرو ان تيست بور فير لو تري. بور فير لو تري tout simplement دينا هنا une première boucle k رسوها من 0 حتى ل n moins 1 تاع لا لين، وهذه سي بور لا كولون بدينا من 0 حتى ل n moins 2. علاش n moins 2؟ باسكو هنا غادي ندير لا كومباريزون، ندير لا كومباريزون تاع الأول مع الزاوج. دونك هنا جو سوي با اوبليجي باش نوصل حتى لو ديرنيي إليمون. بوركوا؟ باسكو أنا غادي نكومباري هذا مع هذا، بعد نكومباري هذا مع لو سويفون. دونك منحتاجش هاد ليليمون التالي باش نكومباري مع واحد آخر، باسكو هنا غادي نحبس عند لو ديرنيي إليمون تاع لا لين. اوكي دونك نحبس عند هذا ونكومباريه مع هذا. سي بور سا قلنا ان موان دو نحسبو عند 5 ونكومباريه مع لو سويفون. هانولي اوكي فوالا. زدنا ان اوتر انديس اللي هو جي. بوركوا؟ خاطر جي غادي يدير لي لو اي بلس ان. انا غادي نكومباري لو اي مع لو اي بلس ان اللي غادي يديه جي. اوكي دونك هذه الكا تاع لا لين كومبليت، وهاد الاي سي بور لي كولون، وهاد الجي سي بور ليليمون سويفون تاع هذا الاي و جي. دونك العلاقة تكون ما بين الاي و جي. دونك شندير؟ ندير سي ام كا اي c'est-à-dire le premier élément de la matrice, le premier élément de la matrice اللي هو MKI ou le M00 مع من؟ مع le deuxième élément، مع le deuxième élément اللي هو M201. M201 اللي هو M، شوفوا هنا اللي هو MKG. نديرو لا كومباريزون. الوغ دونك اللي كان MKI supérieur à MKG شنديرو؟ نديرو اون فاريابل temporaire ندسو MKI لو بروميير إليمون وندير لا بيرميتاسيون. هذه عملية لا بيرميتاسيون اللي شفناها بليزيور فوا. اوكي دونك هنايا لا ديفيرونس سي كو زدنا اون اوتر بوكل، هذه لا تروازيام. علاش؟ هنا باش اشاك فوا نديرو لو تري تاع شاك لين، شاك لين. فوالا نروحو جيست ابري ما درنا لو تري نديرو ان افيشاج تاع لا ماتريس. لافيشاج تاع لا ماتريس افيك اون بوكل امبريكي تري سامبل. Le dernier exemple, ou bien la dernière question, c'est afficher la valeur la plus petite et la plus grande dans le tableau M. Donc c'est très facile. Donc انا شفنا كيفاش نديرو يكون عندي ان طابلو نحوس على لو مينيموم تاعه ولا لو ماكسيموم، ولا توجور لا ماتريس نحوس على لو مينيموم والماكسيموم à travers une boucle imbriquée. الأولى tout d'abord je vais initialiser le min à M00 ou le max à M00 et en même temps نديرو une boucle imbriquée تاع la matrice toujours une boucle imbriquée à l'intérieur. واش ندير؟ نقول سي مين أكبر من ام اي جي alors le min هو ام اي جي. فانسي عاود une autre si تاع le max si max est inférieur à MIJ alors le maximum هو le MIJ. c'est très facile. نخرجو كاع من لا بوكل تاعنا امبريكي ونكتبو écrire la valeur la plus petite dans M هي min، la valeur la plus petite la plus grande dans M هي max. دونك كان هذا l'exercice اللي فيه 4 questions على لي ماتريس. فوالا دونك غادي نديرو l'implémentation تاع هاد l'algorithme باللونغاج C. donc j'ai déjà préparé le programme. donc درت que la traduction. tout d'abord كما كتشوفوا une constante int n égale à 3 تاع la matrice. فوالا من بعد ديكلاريت لا ماتريس تاعي طاب ان ان، طاب ان ان معناتها une matrice carrée du type entier bien sûr. هنا عندي لي زانديس اي جي كا اللي استعملتهم، عندي temp variable temporaire، la somme
عندي la somme diagonale, عندي le min, عندي le max. Tout d'abord, je dois remplir la matrice, une boucle imbriquée avec un scan printf et scanf. Ok, c'est très simple. Ok, بعد afficher, بعد ما عمرت la matrice تاعي, je vais afficher la matrice avec une boucle imbriquée وندير printf. أنا خرجت من la boucle هذه ودرت printf anti slash n pour sauter la ligne باش تخرج لي la matrice من الشكل 3 lignes. Juste après, calculer la somme et la moyenne des éléments. J'ai initialisé la somme à 0 et la moyenne à 0. J'ai une boucle imbriquée. À l'intérieur, j'accepte la somme, reçoit égale à la somme plus tab ij. خرجت من la boucle تاعي كاع complète la boucle imbriquée اللي تبدا من هنا تكمل هنا. ودرت un affichage printf. La somme des éléments de la matrice هي somme. بعد حسبت la moyenne. La moyenne هي la somme divisée par n fois n. درت un affichage la somme des éléments de la matrice هنا puisque هنا تكون درت 2 après la virgule entre pourcentage et f donc درت point 2 معناتها 2 chiffres après la virgule moyenne. ok كما كتشوفوا هنا راني توجور ندير anti slash n pour sauter la ligne في البداية وفي النهاية. juste après calculer la somme des éléments de la diagonale كما شفنا في l'algorithme somme initialiser somme diag à 0 ندير une boucle imbriquée parce que c'est une matrice نقولوا لها if i égale à j donc انا درت بلا deuxième façon قلت لها if i égale à j donc انا ما نديروش if t de i égale à t de j non نديرو c'est l'indice c'est i if i égale à j alors somme diag égale à somme diag plus t de ij donc هذه c'est la première solution. بعد ندير l'affichage ولا la deuxième solution كما شفنا في l'algorithme درت une seule donc هذه راني دايرها en commentaire درت une seule boucle for i égale à 0 حتى ل i n moins 1 directement somme diag reçoit somme diag plus tab de i donc هنا les deux méthodes sont justes. هنا استعملت une boucle imbriquée هنا juste une boucle. نروحو لو تري. لو تري هنا استعملنا une boucle imbriquée فيها 3 فيها ال i والj والk قلت لها if tab de ij أكبر من tab de ik et هنايا كما شفنا plusieurs fois غادي نديرو que la permutation عملية la permutation اللي تحفظوها temp égale tab de ij tab de ij reçoit tab de ik et tab de ik reçoit temp. هنا كاين remarque c'est que في la deuxième boucle اللي غنحبسو عند n moins 2 n moins 2 ok باش نكومباري هاد l'élément tab de ij مع من؟ مع tab de ik. super. ok donc هنا après ما درنا لو تري دو chaque ligne هنا كيما قلت لكم علاش درنا 3 تاع لي بوكل 3 تاع لي بوكل هنا باسكو راني ندير لو تري تاع chaque ligne كون ندير لو تري تاع كاع لا ماتريس نحتاج فقط دو بوكل فوق. هنا جيست من utiliser جي راني نحوس ندير لو تري صافي عملية الترتيب تاع chaque ligne درت 3 لين 3 بوكل. ok juste après نافيشي لا ماتريس تاعي بويسك انا درت عملية تاع لو تري باش نافيشي لا ماتريس tout simplement une boucle imbriquée c'est une matrice ندير printf توجور هاني نزيد نخرج من لا بوكل لا دوزيام بوكل ندير printf anti slash n علاش باش تخرج لي توجور لا ماتريس من الشكل 3 لين سينون كون ما نديرش هادي تخرج لا ماتريس كاع اون لين فيها كاع لي زيليمون. هنا سي جوست بور لافيشاج باش لافيشاج يكون مفهوم. اي لا ديرنيير كيستيون سي تري سامبل شفناها بليزيور فوا في لي طابلو ولا في لي ماتريس afficher la valeur la plus petite et la plus grande dans le tableau 1 ou bien la matrice 1. Initialiser mi ولا le min يكون le premier élément اللي هو tab 00 et la somme
ou bien le max, c'est étape de 0, 0. On dirait une boucle imbriquée. On dirait tout simplement le test. Voilà, if table de I, J, hasard min, alors le min هو table de IJ. Sinon, il y a qu'un table de IJ أكبر من الماكسيموم, le max يساوي table de IJ. Donc بهذه الطريقة نكون à chaque fois درت الابديت, درت الميزاجور تاع le min et le max. À chaque fois نلقى élément صغير على le min, donc هذاك le minimum, donc هذاك l'élément يولي هو le minimum. En même temps غادي ندير نباركوري لا ماتريس تاعي, اللي لقيت لو ماكس ان اليمون كبير على لو ماكس, دونك هذاك الاليمون يولي هو لو ماكسيموم. فوالا, في التالي نافيشيهم لي دو برينت اف, دونك انا اونتي سلاش ان توجور غادي ندير سو دو لين لو ماكسيموم دو لا ماتريس بورسونتاج دي اي لو ماكسيموم دو لا ماتريس بورسونتاج دي ماكس مين. ندير لا كومبيلاسيون, فوالا, دونك انا قال لي تاب دو 1 1 ايكالا, دونك غادي ندي ليكزومبل اللي راه عندي هنايا. ليكزومبل اللي راه عندي فوالا, نعاودو من جديد. هذا غادي نديرو هاد ليكزومبل باسكو فيه لا سوم 24, لا موين سي 3. اوكي 1 5 4. نعاود ندير لا كومبيلاسيون. Le premier élément c'est 1, deuxième élément c'est 5, troisième élément c'est 4. La deuxième ligne 3, 2, 5, 3, 2 et 5. Et troisième ligne, il y a 3, 0, 1. 3, 0 et 1. Donc, on va dire entrer, on va dire les résultats. Complet, l'oulet de la matrice. Donc, la matrice carrée, qui m'a dit 1, 5, 4, 3, 2, 5, 3, 0, 1. La somme des éléments de la matrice, la première ligne, a 10, la deuxième ligne, c'est 10, et la troisième ligne, c'est 4. Donc, le tout, c'est 24. La moyenne, il y a 24 sur, à la 3 fois 3, c'est 9. 24 على 3, 24 sur 3, c'est 24. Donc, on a dit une erreur, donc on corrigera. Voilà, donc, je dois vérifier la somme. La somme et la moyenne. Donc, on a les deux, normalement, les deux virgules. Eh, d'accord. Donc, on a justement les deux exactement virgule 0, 0 parce que on a même déclaré on a la somme comme étant un entier. Donc, on a 0, virgule somme. Ok, compiler, exécuter. On a la matrice 1, 5, 4. Ok, 1, 5, 4. 3, 2, 5. 3, 2 et 5. Et 3, 0, 1. 3, 0, 1. On a la moyenne avec les deux virgules, chez 3. Ok, voilà la moyenne des éléments 2,67. Il me reste que هنا ينبدل باسكو هنا ضغط لي هنا راني floats باش طيح لي لا somme نيشان. Super, donc voilà كانت هاد la solution pour l'exercice numéro 3 de l'examen. Très facile, les matrices, donc toujours les boucles imbriquées et à l'intérieur نديرو les opérations تاعنا. Voilà, c'est pour l'exercice numéro 3.